Bueno, nosotros hemos recibido llamado de caída de árbol y voladura de techo. ¿Qué cantidad? De voladura de techo una, hasta ahora. ¿En qué lugares han sido los más afectados? El David, en la zona de Miguel David, la ladricería, que son casas precarias esas, ¿viste? Porque ahí tampoco podés agarrar y hacer un trabajo en serio, porque hay gente que no vive continuamente ahí, está un tiempo y se va, entonces ellos arman, como quien dice, su bendito y lo dejan, lo abandonan y siempre tenemos el mismo problema de la lluvia o voladura de techo. Además de los techos volados, ¿hubo viviendas anegadas? Sí hubo. ¿En qué zona? En la zona de Paraná Quinto, en esa zona, en el anegadizo ese que hay cerca de Paraná Quinto, ese es el problema de toda la lluvia. ¿Cuál fue la peor hora, cuando más llamados recibieron? Y 6 de la mañana más o menos. 6 de la mañana, pero no tanta cantidad de llamados. Nosotros esperamos el llamado a partir de las 9:30, 10 de la mañana, que es cuando la gente empieza a llamar y nosotros empezamos a salir con las camionetas a llevar las cosas. ¿Qué cantidad de lluvia cayó? 70 milímetros, ¿no? 70 milímetros. Respecto de los árboles, ¿son árboles viejos los que se han caído? Sí, son bastante añejos. A pesar de la asamblea que se realizan en sectores de los trabajadores municipales, ¿ustedes trabajan hoy igualmente, prestan asistencia? Sí, están trabajando todo, las 4 cuadrillas. ¿Hay pronóstico de más lluvias? Sí, para más tarde, digamos.